era ufulu wachibadidwe komanso tinabwera kuti tizamvesese kuti ndifukwa chani anamiwa anayitanidwa ku polisi malingana ndi statement imene office yawo inatulusa ndiponso titawuzidwa kuti anamiwa asekeredwa. Tinabwera kuti tizaziwe kuti kodi ndi zifukwa zanji zimene zawapangisa kuti iwo asekeredwe. Ndizodandaulisa kwambiri kuti sitapeze mayankho mpaka pano. Tinakhala nthawi yayitali kuyembekezera akuluakulu kuti apereke chilolezo kuti tikumane ndi anamiwa, koma chilolezo sinapasidwe. Nthawi imene timakumana ndi akuluakulu tawuzidwa kuti nthawi yatha, zimene zili zodandaulisa kwambiri chifukwa akanakhala ndi mtima woti tikumane ndi anamiwa tikanatha kumana nawo kufa tinabwera nthawi yoyenerera. Izizi zikuonesa kuti apolisi sakufuna kuti anamiwa akumane ndi anthu amene angathandize pa mlandu wawo chifukwa tinaliko maloyers awiri amene tinabwera msanga kuti tizamve kuti chachitika ndi chani, kuti mwina tiyang'ane madongosolo ena amene amayenera achitike pa nkhani zoterezi. Proposa council. Thank you. DPP kulandu enake somapitira 5. They think they own that party. They DPP kamalamula, they think they own this country, and they think they got a license to silence anyone, and they think they got a license even to kill. Ama gwisa ntchito anthu kagulukena kake kamakhala kuzaleka kuja, ama katenga anthu amndende ndi kupita mwaka na mizira munthu ngati akuba. That's how they do it. Now, chifukwa kuti anthu ayang'anira nthawi yayitali, they think kuti they can hold this country at ransom. They think kuti this is their guardian. And pano panso amasuka. Ayiwala kuti 5 years timathawa limozi. Iwo anthu amene amaziona and 5 awawa akutipipiwa. Amene amaziona kukhala ufunikira kwambiri. Timazemba limozi ndi MCP. Lowa uko. Lero alibiza panga hack mafoni athu. Koma chimene tapanga ifeta panga hack their brains. We know their movements. Timazota lero organiza chakuti apanga chakuti kumana ndi wakuti. So iwo akulimbana ndi mafoni athu if tikulimbana ndi their brain, their software. They will not get away with it. So ndi auza anthu amene kuti zimene amayankhula Dr. Chinasa, she was smart. In short, sana fune kunena kuti akundipangira campaign. Kuloko all these zimene zikuchitika zija. The ultimate beneficiary is Dr. Chinasa. Akwapangira campaign poyera. Tifandena kuti ngati izizi sasintha izizi in the next 2 months. The next president of this country is Dr. Chinasa. Wapanga zimene ndani anyamata DPP. Their own making. They are refusing to learn from the previous mistakes. The mistakes that achisalewa ku constituency kawo ndibwera tisana fika kweneko ndene kuti achisalewa akuoneka kuti ndi munthu amene ali mphamvu kwambiri msikomo. Ndi wachitetezo wansukulu wa dziko lino kuchipani ndi director wa chinyamata. Kenaka kuonjezera pamenepo ndi phungu kunchewu uko kuchoka pa uphunguwo chinakomena President Professor Arthur Peter Mutharika wasankha kuwapa sanso mpando wofunikira kwambiri wachiwiri kwa nduna ya chitetezo. Maudindo 4. Tikamaliza pano tiyamba kusakasaka anthu amene amaziwa za malamulo kuti atithandize. Kuti pamene pajapo mukuziona bwanji. Fanga tiziko tikuyang'anira zinthu zina kuti siku lake anthu azatizuzula kuti zoona inu munthawi iyi mwangakalekerere munthu mmodzi wakhala ndi maudindo ochuluka chonchi. Tingoyerekeza kuti ku State House kuja atenge ku galimoto aziyendera ngati wachitetezo wansogolo wa dziko. Ndiye ku ndunako atenge galimoto aziyendera ngati wachiwiri wa nduna. Ku parliament tikuziwa kuti anapasa ngongole anandiuzaso okha kuti anapasa ngongole pa 400 million okha anandiuza. Kunso kuchipaniku muziko muno tili mu anthu 23 million. Are we sure tikaunjike mphamvu chonchi kwa munthu mmodzi? Lero you not be surprised kuti plot imene anayipeza ku kwedero anayipeza motani. Sakugwisa ntchito mphamvu zimene ali nazo zi. Ndi chinthu chimodzi chimene nakondwa nawo Chisale. Ubwino wake kusi chimene masiyana Chisale ndi anthu andali nawo ndoti iwo aja amayankhula. Kankhani ndi yabwino kandi kuti amayankhula. Ndipo ndi timayankhulana. Ndi anandiuza kuti musatitembere kalata ngati mwene mwapangira chipungu. Mudikire kaye muone list kwedero kuti pali zotani. Ndiye taalembera azione Themba. Tifuna atipase kuti disclosure. Tione kuti pamene pali ndani. Ndiye tikaona list iyo tionjezera pa adani a APM. Amene akumusokoneza APM. Alipo. Because munthu amene wamusankhidwa ndi APM amene akuyima kumakadana ndi Katangale amene ali pafupi akuyenera atenge chitsanzo.
munthu amene mwapanga sokatangalira kuti ndi ndani wa APM afuna amuonengere zina la APM. Ndiye mukuona ngati kuti mwina mtsogoleri wa dziko sakuchedwa kupanga ziganizo zina mwina mafotokoza apa kunena kuti ena afuna kumuonongera dziko izi moti sakuona chifukwa chani mwina mukuona ngati akuchedwa kupanga ziganizo zina zofuna kukonza dzina. Funso labwino kwambiri kwa mafunsa munthu olakwika. APM ali ndi uwanenero wake. Chipani cha DPP chili ndi mneneri wawo. Ndiye funso limenelo musandifunse ine ya. Ine ndi wasidedi. Koma mukuteteza legacy ya APM. Exactly, because we know APM. Singamuyankhulira. Koma mufuna kuteteza legacy yake ndithu anthu asayiwononge ya. Anthu azamukumbukira kuti tinali ndi mtsogoleri APM amene Mulungu anamukonda, Mulungu amamsunga, Mulungu amamuteteza, komanso amakonda Amalawi amamukonda. Zidachitika kuti makhoti ndi anthu ena anapanga chiganizo koma Amalawi anena kuti APM timankonda anabwerera. So izozo zinazo mufuse aneneri aka APM ayankha. Chabwino mwina mukufotokoza mwanunso zikuoneka kuti ndikulakwitsa kuti tinene kuti boma ilili lomwe Amalawi analikhulupirira